Mae'r ffordd rydych chi'n rentu wedi newid. Mae'r gyfraith newydd ar rentu yn golygu pethau fel contractau symlach, cyfnodau hirach o rybydd, ac mae'n rhaid i'ch landlord sicrhau bod eich eiddo yn lle diogel i fyw ynddo, er mwyn i chi allu teimlo'n fwy diogel yn eich cartref. Dysgwch beth mae'r gyfraith newydd yn ei olygu i chi. Ewch i llyw.cymru/rentucartrefi.